Ano pa to? Massage, massage. Massage. Ay, yung isa po, ma'am. Ma'am, isa. Yung paa naman po, ma'am. Yung paa. Yung paa. Gigil, gigil. Gigil mo siya. Gigil. Gigil pa. O, yung sa mukha. Ayan. Yung tenga naman po. Ay, yung head. Gigil mo nga siya, bebe. Gigil, gigil mo. Ay, ikot-ikot yung ulo. Ikot-ikot. Ikot, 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 ikot. Yung ulo. Tawagan mo si Papa. Hello? Hello? Hello?